Sa cola vina. Bula maleka. Ara na yadra. Mutu cola vina. Mutu sa cola vina, Riki, Vinadu, Vinadu. Ia, mutu sa cola vina. Ia, sa bula ye. Bula vina a. Ni au bula sia. Malo bula. Ni sa bula vina a, oqo na macawa ni vosa vakaViti. Na noda ulutaga ena yabaki oqo, na noqu vosa a ivakadei ni noqu tiko vinaka. Ni qai veitokoni mai ena solevu tai a macawa ni vosa vakaViti vei eda i tau e vakatiotio i Aotearoa. Ni sa sureti meda mai duavata. Ka marautaka na macawa ni noda vosa. Ena yaca ni Kalou na Tamana, na Luvena kei na Yalo Tabu, sa veikidavaki ena yakavi vinaka edaidai, ena vakavakarau tiko ni da cabeta yani na kena marautaki na tugalala ni Viti mai na liga ni veiliutaki ni matanitu o Peritania ena dua na gauna ka 51 ni yabaki. Na ulutaga e soli tiko mai qo, na noqu vosa a ivakadei ni noqu tiko vinaka. Au nanuma meu na kauti keda ena dua na ulutaga, na qai cabori dua na kena masu me tavoci ka qaravi kina na soqo lagilagi ni marautaki tiko na macawa ni noda vosa vakaviti kei na kena marautaki tiko na tugalala ni noda vanua ena liga ni veiliutaki ena dua na gauna. Na noda lesoni au kauta mai ena Vakatekivu na kena wase e 2. Vakatekivu na kena wase e 2, na ika7 ni tikina, e vaqo na rorogo ni vosa ni Kalou. A sa bulia na tamata na Kalou ko Jiova mai na kuvu ni qele, ka ceguva ki ucuna na icegu ni bula. A sa yaco kina na tamata me yalo bula. Ka8 ni tikina, a sa tea e dua na were na Kalou ko Jiova mai na itucake mai Iteni, a sa kauta kina na tamata ka bula, ka bulia ko koya. A sa vakatubura mai na qele na Kalou ko Jiova na kau kece ga sa vinaka na kena irairai ka yaga me kakana, na kau ni bula tale ga e loma ni were, kei na kau sa kilai kina na ka vinaka kei na ka ca. Ena noda tikina ena yakavi edaidai, ni cavuti tiko na vosa, au nanuma ni bibi me tarai na vakasama ni vosa e dua na iyau bula ka vagataka na Kalou me bulibuli ka kina. E vagataka o koya na vosa. Ni da mai marautaka tiko oqo na noda love yani na vosa vakaviti, me da vakataudeitaka ni Kalou oqo, o koya e vagataka na vosa, na vosa e tiko kina na kaukauwa vakalou, na nona iserau, e tiko kina na nona inaki, e tiko kina na nona ituvatuva, e tiko kina na veika e gadreva o koya me vakayacora ena dua na ka sa bera ni buli, qai bulia mai kina o koya e dua na ka. E toka na nodra italanoa, na nodra itukutuku e dua na yavusa. Vosa, dua na yavusa. Era qai vagataka vei ira me ra tukuna tiko ka tukunikataka tiko na itukutuku ni bula vei ira na nodra kawa ka vakadewataki sobu mai vei ira na nodra kawa na bibi ni vosa, na vosa sa qai lai yaco me lai tamata sa i koya na Luvena o Jisu Karisito. That is the words. Logos. Na kena vakadewa vakavolatabu, vakatheology, e bibi na kena maroroi na vosa. Kena bala, o koya e ka bula, e tiko kina na kaukauwa vakalou, e tiko kina na dina vakalou, ka tiko kina na nona inaki na Kalou me kerea ni vakayaco ka ena dua na ka e sega sara tu ga ni se bera ni buli, e basika mai kina na tamata. E na ka e cavuti tiko na Vakatekivu. Ia ni lako mai na lesoni nikua, e vosa ga na Kalou, basika na rarama. Vosa na Kalou, e tawase na wasawasa mai na rai kei na buto, e vaka tiko. E vosa ga, ia ni sa lako mai ena veibuli taumada, e bibi me da raica, e sega ni vosa ga eke na Kalou. E tukuni ni vagataka na nona iqaqalo me bulia kina na kuvu ni soso se na qele. Ni da vakilia vakatitobu na qele, kena ibalebale na vanua. Na vanua e tu kina, turf, qele, vanua. E na vanua me da raica tiko, e semata o koya mai na vosa, sa qai siro mai na Kalou ka bulia na tamata mai na qele, me yaco na ka buli qo me dua na ka bula. Sa qai karua ni ka cakava na Kalou qo, sa qai tekiduru me solia na nona icegu. Sa solia mada mai na vosa, sa qai solia na nona icegu. Na nona icegu, na kena vakadewa ni Volatabu vakatikotiko, ruach. Life force, energy, na kaukauwa vakalou, sa qai solia na ka buli qo me basika mai kina e dua na ka ka da vakatokai tiko na tamata, o iko, o yau. Sega ni yaco mai kina na nona cakacaka na Kalou qo, sa tukuni, sa qai lai tea e dua na were. Se tubu kina me vakadai, na vula i Vakavakayaca kena ibalebale ni sa kadre mai na uvi, sa qai dau lai caka ena vatavata me kama cake na sala ni uvi qo me lai ka. Ya na ibalebale ni qo na kena vula, vula eda tu vavarau tiko qo. Me bale e tiko na veiwekani ka ra raica toka na noda qase ni bibi na vosa, e bibi na qele, e bibi na iteitei. Da raica tiko qo na ka kece sara ga e kilai kina e dua na kaiviti. Na ka kece kece qo. Sa qai tukuni sa qai lai tea e dua na were, sa bula na tamata, sa qai kauta mai na tamata, sa qai lai biuta tiko ena loma ni were. Qo na nodra itukutuku e dua na yavusa. Na yavusa eda kilai kina mai Viti. O cei nomu yavusa? E au na noqu yavusa o Korocau. Na noqu mataqali o Dakudaku. Na noqu tokatoka o Takareliwaliwa. Na sa qai lako va. E na ka eda semati keda tiko kina na tamata qo. Ia me da qai vakila tiko na kena bibi ni tamata e kau mai na qele, me da kakua ni guilecava vakadua na tamata ni Kalou e siro mai ka mai cakava e dua na veibuli mai na kuvu ni soso me vakatokai na tamata. Ni da sa goleva tiko qo na macawa bibi ni noda marautaka tiko na vosa vei kemuni na gone, sa tatau tiko vei keitou na tama, na tina, me maroroi na noda vosa. E toka kina na nona icegu vakalou ka vinakata o koya me vadrodroi, vadrodroi mai na vosa oqo ena vei kemuni sa mai bula donumui tu ena vanua oqo e Aotearoa, kei kemuni tale ga na vakarorogo tiko mai. Me maroroi na vosa, na vosa e tiko vata na kena itovo, tiko vata na kena isulu ni veiqaravi, e tiko na noda dau veirogorogoci ni vosa e vakakece tu. Sa qai lai yaco me lai basika na bula oqo, sa qai solia sobu na vosa vua na ka buli na tamata, me yaco me dua na ka, sa qai kauti koya ena dua na loma ni teitei, e dua tale ga na vanua, dua na qele. Ia ni da raica na nodra vakasama titobu na qase, era dau vakarabiti ira. Na vola ni nodra vula ira e vakamuria tu ga mai na veika era tea na qele. Ni oti na vula i Vakavakayaca qo, era siro i Wasabula. Ena nodra vakaveiwekanitaka tiko na vanua, na qele, na iteitei, kei na nodra vakabauta. Ni ra vakabauta tiko ira ni dua na kaukauwa e tiko mai na ruku ni qele qo. Na Viti, ena vanua da sa mai tu qo, me da kakua ni guilecava ni koya na itatau tiko ena yakavi edaidai. Me da maroroya na vosa, da maroroya vata na kena veiwekani, da maroroya vata na kena inaki, da maroroya vata kina na noda veikilai, noda veikacivi toka eso. I tau, gole mai, mai gunu ti, se mataqali, so tikina, so kawa, so gavata, ena vosa. Era toka na kena veiwekani, e semati kece ira tu ga ko na loma ni vanua, ka ceguva kina, ka solia kina na nona icegu na Kalou. Sa vakanuinui vinaka ni na qaravi vinaka na macawa ni vosa vakaviti ena vanua oqo e Aotearoa. Keitou sa vakanuinui vinaka tiko oqo ena loma ni vanua oqo e Kirikiriroa, ena yavusa o Tainui, ena nodra qele na Ngati Wairere, na yasa ni koro keitou tiko kina oqo, ena balebale ni yavusa kei na kena veiwekani ka cavuta tiko na vakatekivu ena noda lesoni ena yakavi edaidai. Mani vakavinavinaka tiko ni soli na gauna me da vakalesui tale ena inaki taumada ni Kalou, na nona veibuli, e bulia na tamata mai na qele se mai na vanua, ka vakarautaka dua na teitei, na were, oqo na ka kece e kilai tu kina o keda mai Viti, eda semati keda tu kina vavinaka kei na nodra Kalou ko vakatubura mai, se koya na Kalou levu o Jiova, koya vakatubura na nodra itei ena loma ni dua na yabaki. Ni na maroroi na vosa kei na kena ivakarau. Me da sa cuva sobu ena masu. Sa gole mai na vanua kirokiro ena nomuni serau ena yakavi nidai kei na kena veiliutaki ena loma ni Fijian community se na soqosoqo ni Viti era sa mai tu qo i Waikato, na nodra mai marautaka tiko me tavoci na vosa vakaviti kei na kena inaki savasava. Sa ra vakataudeitaka tale ga ni vosa oqo ena semati ira lesu ena nodra veiwekani. Keimami sa cuva ena yakavi nidai, keimami vakavinavinakataka na iloloma ni vosa e soli vei keimami, ka ra solia mai na neimami qase, ka ra maroroya voli mai, ka keimami vakadewataka voli ena vanua vou keimami sa tu kina oqo. Keimami vakavinavinaka tale ga na nomuni veibuli kei na nomuni veiceguvi ena dela ni soso me basika na ka mate oqo se na soso oqo me dua na ka bula ni vakatoka. Ni qai cavuta tu ga na nomuni vosa ni sa qai teivaka e dua na kena were ka laki vakatikora kina na tamata me yadrava. Oqo na rairai ni dua na vanua vei keimami. Na neimami yavusa, na neimami mataqali, na neimami tokatoka, na neimami matavuvale. Me keimami lai tiko ena were ni sa teivaka oti na Kalou. Me na qai teivaka e lomadra na luvei keimami ena vanua oqo e Aotearoa. Na bibi ni vosa kei na kena itovo kei na kena veiqaravi taucoko me rawa ni maucokona na ilakolako oqo. Dina era mai vulica na veivosa tale eso, ia me kakua ni guilecavi na vosa vakaviti e kilai kina e dua na gone ni Viti ena yasai vuravura cava ga e tiko kina na Kalou. Sa neimami masu ena yakavi nidai ni na sovu na veivakalougatataki na veimatavuvale me ra na kila ka na gone ka ra na kila ni tiko na nodra vosa e semati vinaka ira tu ena nodra vanua kei na nodra utu. Vakavinavinakataka ena loma ni vanua oqo Kirikiriroa ni ratou sa cuqena me kena vakabulabulataki ka teivaki me na kadre na vula ivakavakada oqo me rawa ni siro yani ena veivula sa tu e matadra na bibi ni kena teivaki na vosa vakaviti ena qele oqo i Aotearoa. Oqo na masu sa cabo, sa vakavinavinakataki tiko ena yaca i Jisu ko sa neimami Turaga ka neimami iVakabula. Emeni. Ni sa bula vinaka. I am thrilled to launch online today Macawa ni Vosa Vakaviti, Fijian Language Week, as the next installment of the 2021 Pacific Language Week series that's supported by the Ministry for Pacific Peoples. The central theme for the entire Pacific Language Week series in 2021 is well-being, which the Fijian community have interpreted with their saying, "Noqu vosa dau vakadei ni noqu tiko vinaka," which means, "My language provides stability to my well-being." This theme is a bold statement about how our mother tongues provide the foundation on which our culture and our traditions and our faith can rest. Because when we have our language, we have our story. When we have our story, we know where we have been and where we are going. Noqu vosa dau vakadei ni noqu tiko vinaka also reminds us that as well as the importance of our physical health, the other aspects that make up our overall well-being are vital. The recent COVID-19 Delta variant outbreak has made this holistic view of well-being even more important. We all love to take part in these events in person. Unfortunately, that's not possible while we are still doing everything we can to keep our community safe from COVID-19. The Ministry for Pacific Peoples have made sure that our online program provides plenty of opportunities for people from all walks of life to bask in the beauty of the vosa vakaviti and Fijian culture and heritage. Right now, we are asking everyone across Aotearoa to go out and get their free COVID-19 vaccine. Getting vaccinated is the best way to protect yourself and your matavuvale, family, from the virus, and vaccination is the key to preventing lockdowns and getting back to doing the things we love, including travelling back to the islands. The key to securing our COVID recovery is getting as many people as possible vaccinated. We're making good progress, with more than 1.5 million people fully vaccinated so far. But this isn't something our government can drive alone. I'd like each of you to consider how you can use your networks, your people-to-people channels, your extended family to help us with our vaccination goal, because getting our communities vaccinated won't just keep people safe, it will ensure our businesses, exports and economy can also continue running smoothly too. I understand that part of the activities for Fijian Language Week includes a vaccination drive for members of the community in Auckland and Wellington. This is an excellent initiative, and I commend you for your leadership and your efforts. I wish everyone a safe and happy Fijian Language Week and look forward to taking the opportunity to honour this beautiful language and culture. Dou more, vinaka vakalevu. Bula vinaka. My language provides stability to my well-being. Na noqu vosa na ivakadei ni noqu tiko vinaka. Sa i koya oqori na ulutaga ni macawa ni vosa vakaviti ena yabaki oqo, 2021. Au nuitaka ni da na vakabibitaka na ikaciwa ni noda macawa ni vosa vakaviti ena vanua oqo Aotearoa Niusiladi. Eda marautaka ka taleitaka na porokaramu eso e vakarautaki mai vei ira na nomuni komiti ena veiyasa i Niusiladi. Vinaka vakalevu sara na nomuni veitokoni vei ira ena loma ni veiyabaki sa oti oqo. Kau nuitaka ni na vakaibalebale sara na macawa ni vosa vakaviti ena yabaki oqo, baleta na kena vakabibitaki tiko mai na matanitu na vakasama ni tiko vinaka. Na tiko vinaka ena kena veitabana kece sara, vakavuli, vakacakacaka, vakaveivakavaletaki, vakaveiwekani, noda itovo, noda vosa. Ka na kena iyaragi tiko kei kena iyau na noda vosa me kena gaunisala ni noda veisemati, ka rawa ni vakaibalebale kina vei keda na bibi ni tiko vinaka. I hope that with our language and our culture will be a powerful tool to help us understand all aspects of well-being as we live here in Aotearoa, New Zealand. My language provides stability to my well-being. Na noqu vosa na ivakadei ni noqu tiko vinaka. Ni kalougata, vinaka vakalevu sara. Tēnā koutou, tēnā koutou, tēnā tātou katoa. Ni bula vinaka. Ena vukudra na wekamuni na luve i Viti, keimami sa mai tawana saka tiko na vanua vakaturaga Waikato kei na kena koro Kirikiriroa. Sa noqu itavi dokai saka ena siga levu daidai meu mai tauca saka tiko na neimami vosa na veikidavaki, vosa tale ga ni vakanuinui vinaka ena kena mai tavoci saka tiko ena vanua saka oqo e Waikato na noda macawa ni vosa vakaviti ena yabaki saka oqo, 2021. Vei kemuni saka na turaga kei na marama ena vanua, burebasaga saka vei ira saka na gone marama bale rau tu i kete na Vunivalu, na matanitu, veiwekani, qaqa na tovata, kubuna saka vei ira na Vunivalu na Tui Kaba. Ni bula vinaka mai, ni mata vinaka mai. Keimami doka ka rokova vakalevu na ituvatuva saka ni matanitu ka qarava na tabana me baleti keda na lewe ni Pasifika. Vakabibi vei keda na luve i Viti me mai tavoci saka e Waikato na noda macawa ni vosa vakaviti ena yabaki saka oqo. Da vakavinavinaka vua na matanitu levu o Niusiladi ena nodra veinanumi me lavaki e dua na gauna ena loma ni dua na yabaki me rawa kina me da laveta cake, da vakabulabulataka, da vakamareqeta, da marautaka tale ga na noda vosa. Vei keimami na wekamuni ena vanua vakaturaga e Waikato, ena ituvatuva kece me baleta na kena tavoci na noda soqo oqo, noda macawa ni vosa vakaviti kei na veika me na qaravi ena loma ni macawa ni vosa vakaviti e Waikato. Sa soli tiko vei ira na neimami tabagone me ra qarava saka na itavi bibi oqo. Ena yabaki saka oqo na ulutaga ni noda vosa vakaviti sa i koya, na noqu vosa sa ivakadei ni noqu tiko vinaka. Ena qai vakamacala saka tiko yani e dua na neimami marama, o Mrs Carolina Vakalalabure, ena vuku ni nona rai me baleta saka tiko na ibalebale ni ulutaga saka oqo. Ni mani tiko saka na turaga kei na marama, na veivuvale, na luve i Viti e Aotearoa, mai tau saka tiko e dua na vosa ni veikidavaki lekaleka sara, ka keimami sa vakanuinui vinaka tiko yani ena vuku ni tuvatuva kece ni sa vakarautaka tiko ena loma ni macawa ni vosa vakaviti ena macawa oqo. Sa vakasaka yani kina levu. Vinaka, ni sa bula vinaka na noqu itokani, ni bula vinaka na marama, na turaga, ni bula vinaka na cauravou, na goneyalewa kei kemuni kece sara na noda isolisoli. Au vakavinavinaka niu bau sureti meu mai wasea toka e dua na noqu vakanananu lekaleka sara me baleta na ikau ka sa vakarautaki tiko mai ena noda solevutaka tiko na macawa ni kena na vakananumi tiko na noda vosa na iTaukei e Aotearoa. Na macawa oqo, na noda ulutaga e vakatoka oqo na kena rorogo. Na noqu vosa sa ivakadei ni noda tiko vinaka. Au tukuna tale, na noqu vosa sa ivakadei ni noqu tiko vinaka. Taumada, meu vakamacala mada vakalekaleka na cava na vosa, na cava na ibalebale ni vosa. Au nanuma o yau, na vosa e dua na ka e bula, e sega ni ka e mate. Me vakataka ga mai Viti, e tu na noda veikau e bula, e tu na noda iqoliqoli, e vakasinaita tu na keda ika, na noda sasalo. Ia, na gauna eda vakasabusabu-taka kina, eda sega ni qarauna na veika bula oqo, sa na tekivu me na yali yani se sa mate vakadua sara. Vaka kina na vosa, na kena dokai, na kena gadrevi vakalevu meda taukena me bula tiko ga na noda vosa. Na noda vosa e tu na kena veimataqali gaunisala eso, koya e rawa ni da wasea yani kina na veitukutuku eda via kaya vei so tale na matatamata se vei ira na wekada. Qo e rawa ni vakaraitaki ena meke. Na meke vakaraitaka tu na noda itukuni, eso na italanoa me baleta na veika e yaco tu baleti keda na iTaukei. Ia na noda vosa. Na noda vosa tale ga eda sega ni dau vola, eda sega ni dau volavola. E dau vakadewataki ga mai vei ira na buda, vei ira na luveda, o yau vua na luvequ, na luvequ vua na luvena. E dewa tiko ya na noda veitalanoa. Dua tale na kena gaunisala eda rawa ni vakaraitaka na noda itukutuku ena veika e tabaki tu ena noda droini. Vakataka qo na kesakesa, toka i muri qo, talei na ka qo na masi. Na kesakesa qo e vakaraitaka tiko na draudrau mai Somosomo, Taveuni. E kilai tani kina na vanua ya. E tu eso tale na vanua, Vatulele, mai Natewa. Ia qo e dusia tiko na vanua e lako tiko kina na noda veivosa, na noda yavutu, na noda itovo vakavanua. Qai dua tale ga na ka e talei na noda vosa, keda dau galu. Talei na tikina ya, ni dodonu meda vosa, ia eda dau galu. E vakaraitaki tiko ni da dau galu, ni da dau vakarokoroko, se eda dau talairawarawa. Vakataka beka qo, dua na turaga tama me vosa vua na luvena ena vosa ni veivakavulici. O cauravou ena dabe tiko, ena vakarorogo tiko, ena galu tiko. Na vakaraitaki ni galu sa i koya na vakarokoroko kei na nona vakarogoca tiko na veika sa tukuni ni na vakamuria. Eda dau nanuma ni ra galu tiko na luveda e koronivuli, ni sega beka ni ra kila tiko na veika eso e rawa ni dina. Ia eso era kila tiko na veika kece vakavulici mai, ia baleta ni ra kila tiko na nodra itovo era dau galu tiko. Talei na tikina ya. Ia na cava mada na noda tiko vinaka? Na cava na noqu tiko vinaka? Au na raica toka na tikina qo ena vica toka na tikina ena noda bula vakayago, ena noda bula vakayalo, ena noda bula vakaveimaliwai, vakaveiwekani, kei na noda bula ni kila ka. Taumada, au na tekivu sara ena bula vakayalo. Na noda bula vakayalo sa i koya na noda vakabauta. Na noda vakabauta e so na ka e kovuti keda tu na iTaukei. Keda vakabauta ni qo na noda kaubula, qo na noqu somo, qo na noqu qele. Au vakabauta ni qo na noqu iqoliqoli. Au na maroroya tiko ena veigauna. au na sega ni vakasabusabataka. Baleta ena kovuca tiko na noqu bula vinaka o yau kei ira na noqu kawa mai muri. Ena dua tale na kena irairai ni noda bula vakayalo. O keda na iTaukei eda sa mai ciqoma na lotu vaKarisito. O ira na Buda mai liu era vakalou tu ga ena nodra dui veikalou vu. Ia eda kalougata ni sa lako mai na rarama, eda sa mai taukena na lotu vaKarisito kei na kena Vola Tabu kei na kena vakavuvuli taucoko. Eda vakabauta, eda kila ni na noda vuravura oqo e a bulia ga na Kalou ena vosa. Ia ni da sa vakabauta ya, eda na tutaka i yaloda, eda na maroroya, eda na vakamuria sara na veika e sa tukuna tiko na vosa ni Kalou. Na gauna eda vakamuria kina, e sa na toso vinaka tale na veitaba ni bula eso. Eda na bula vinaka vakayago. Eda na kila na ka me da cakava vei ira na wekada. Baleta ni dodonu tiko na noda sema kei na noda Kalou. Meu raica sara mada yani na noda bula vakayago. E sema vakacava na vosa ki na bula vakayago? Me vaka au sa kaya oti, na vosa e sega ni tukuni ga na noda vosa, na noqu vosa tiko vakaqo. Sega, na noda vosa sa i koya na veika vakavanua, na noda itovo vakaviti, na noda itovo vakavanua. Koya ologi keda taucoko tiko me dua o keda na tamata tabu yani na iTaukei. Meu raica sara mada eso na ka e ologa toka na noda bula vakayago. Na keda kakana. Na keda kakana, keda kilai tani na keda kakana. Keda dau cibitaka na keda kakana. Na keda bele, na keda tubua, na drau ni kubala, na drau ni tavioka, na keda ika, na sasalu ni waitui, na keda uvi, na kumala, na dalo, na veika tale eso e sa kilai vakavuniwai ni na kakana oqo e vakavuna na noda tiko bulabula. Ia ka ni rarawa, keda sa lako mai, keda sa mai tomika na tovo vakapapalagi. Keda sa sini via kana, dau kena vosavosa vei keitou, keda sa sini via kana waci. Sega, qo na keda kakana, vei kemuni ragone, ni kana waci vakalevu, ni kana tubua vakalevu, na vudi, na jaina, keda dau gone vuku, keda qai dau gone kaukauwa. E sa kila o ira na vuniwai, o ira na vuku, ni a keda kakana e duatani. Meda dau taqomaka na keda kakana, meda tea vakalevu. Sa tiko qo e Niusiladi, da tea tu e yasa ni vale, meda kania tiko ga na keda kakana. Vakavuna na noda bulabula. Na meda wai vakaviti e vukea na noda bulabula. Keda kila kece tu e tu na veidrau ni kau eso, na wai ni ka, na wai ni mavoa lailai, ke dua na drakusi lailai yavada, na wai ni vu, na tamole, na drau ni weleti e vakasavasavataka na kete, na batebate koro, na bosucu, e wai ni mosi ni kete, na kena veimataqali eso era vakayaca tu, talei na yacadra. E vakadinadinataka o ira na vuniwai, o ira na vuku, na veikau kece oqo e vakavuna na noda bula vinaka. Meu raica sara mada yani na noda bula vinaka, na noda veimaliwai o keda. Na noda bula vakamatavuvale ni veimaliwai. O keda na iTaukei eda bula ni vakaitikotiko. Eda sega ni dau bula duadua. Eda bula ni solesolevaki. Au na kaya tiko ga, na vosa e sega ni baleta ga na vosa, e okata tiko na noda itovo. Ia tou sa na raica sara oqo na noda bula ni veimaliwai. O keda na solesolevaki, au vakavinavinaka ni da sa lako mai qo i Niusiladi, Aotearoa, se caka ga na takitaki vinaka vakalevu. Keitou tiko sara mai Sanaya, sa kau yani e dua na keitou kakana. Qo na takitaki, na noda itovo vakavanua, na noda dau veinanumi. Ni caka na vakamau i ka, ni caka na siga ni sucu i ka, keda lako kece mai. Na vakarau ni solesolevaki ya e kau tiko mai ke. Vinaka vakalevu kemudou na vakarorogo tiko mai, me vakaukauwataki tiko na noda veilomani vakaqo. O keda dau veilomani, o keda dau veikauwaitaki, keda sega ni dau bula duadua. Ni da na veikauwai tiko, oqo ena vukea tiko na noda bula vinaka. Kena ikatolu, na noda kila ka. Na noda kila ka. na vosa, sema vakacava ki na kila ka. Au na kaya tale, na vosa, sega ga ni vosa, e okata tiko na noda bula na iTaukei, na noda itovo. Na kila ka au rawa ni kaya, o keda na iTaukei e tu tale ga na veika keda kilai tani kina. O ira na mataisau, era dau tara vale, ya na kila ka. O ira na yalewa vuku, era kila tu na veiwai vakaviti eso, na kila ka. O ira na gonedau, era kila vinaka na vanua me lai qolivi mai kina na vonu kei na turaga, na kila ka. Totoka ni da vakasamataka, ni da raica tu na kena mau vinaka na veika era kila tu na buda, o keda tale ga, me sema vinaka tu kina na noda tarai cake tiko na noda bula ni kila ka. Meu mai tinia, dua tiko ga na noqu itatau. Au na tukuna tiko ga na vosa, na noda vosa na iTaukei, e ka e bula. E dua na ka talei, e dua na iyau talei me nomu isalusalu ena veisiga. Mo dau taubena ena veisiga. Mo dau cibitaka ena veigauna. Me kua ni yali na nomu vosa. Au vakavinavinaka niu kila vinaka tu na noqu vosa. Ia, meu vosa mada, mo dau rogoca, mo tukuni au mada. O yau a marama ni Ama. A noqu oro o Buca, na tiina o Natewa, na yasana vakaturaga Cakaudrove. A noqu aco a Niulea, a noqu i'a na yawa, a noqu manumanu na bici. Eda meda marautaka ina tiko na noda vosa, meda ilai eda, o cei o yau. I vei na noqu isema, na dela ni yavu vakaturaga ena veivanua. Vei kemuni ga na luveda, au vakavinavinaka ni vakatara tiko na vanua eda sa mai tiko kina oqo, meda dau vakananuma ena veiyabaki na kena tutaki tiko na noda vosa. Meu kaya tale, ni maroroya na noda vosa, ni taubena me noda isalusalu boi vinaka, meda taukena tu na veigauna, na veisiga ni mataka. Vinaka. Bula vinaka, na yacaqu o Sesi. Oqo na macawa ni vosa vakaviti. This week is Fijian Language Week, and the meke challenge for this week has been set by myself and Fijian Hamilton Youth. It'll be done to my rendition of that classic Vuna song, Seni Mokosoi. Make sure you go on the Fijian Language Week Facebook page, find the post, and follow the instructions. And don't forget to tag me and Fijian Hamilton Youth when uploading your video to social media. We can't wait to see them. Ko Dauvuniyalo, e lomaqu na nomu dauloloma. Ko dinadina sara kei Viti mo vosotaka mai cola. Ilesilesi dina ni Kalou mo lomana ka karona. Na kena tina dina ko Soli, wai ni sucu ni loloma. Mai kena tina dina ko Soli, wai ni sucu ni loloma. Luve ni yali, dravudravua kece sara ko gadreva. Mo qarauna kece nodra bula, mo tinadra ka susuga. Wai ni sucu dina kei Viti, wai drodro malua. Drodro dina tu e yalo, me luvemu vakadua. Drodro dina tu e yalo, me luvemu vakadua. Na noqu bula, niu raica, wai ni sucu ko solia, ena levu Vinaka, vakavinavinaka tiko vakalevu vua na turaga na yakavi vinaka nikua. Vakarau mai vakacavari tiko na Fijian New Zealand Language Week. Vakavinavinakataka na Kalou na yakavi vinaka nikua, vakavinavinaka tiko yani na noqu vanua vakaturaga Kubuna. Matana gone turaga na Vunivalu Tui Kaba, noqu vanua i Burebasaga. Matana gone marama bale Roko Tui Dreketi, matanitu qaqa na veiwekani Tovata. Eda sa mai vakatikotiko ena vanua i Aotearoa se na vanua ni veiwabalabalavu. Na yakavi vinaka nikua, na dua ga na itukutuku, na gauna sa lai caki kina o Pita na siga ni veilewai. Sa caki o koya, me cakitaka na turaga, qai vaqo na marama koya kila ni o Pita e dua vei ira na tisaipeli e lako vata tiko na turaga. Vaqo na nona vosa na marama ya. Sa gauna sa caki kina o Pita, vaqo na marama ya, sega li ni o iko, drau a dau lako vata voli kei na turaga oqo? Qai tukuna o Pita e sega. Qai vaqo na marama ya, na nona sa ni tarovi Pita, na nomu vosa sa tukuni iko. Koya gona na yakavi vinaka nikua, se mani vakacava na vanua o Pita, ko na kai baravi. Na vanua lai veilewai kina o Jisu i loma ni vanua, io. Ira kece na tu ya, duatani nodra vosavosa, na gauna vosa kina o Pita, e kilai tani ni o koya sega ni kai vanua ya, ko na kai baravi mai Kalili. Koya gona na yakavi vinaka nikua, se na siga levu edaidai, keda na kilai tani ena noda ivosavosa. Vei keda mada ga na loma ni yasana duidui da cavutu mai kina, ena kilai tani na noda ivosavosa, na noqu yasana, yasana o Ra, e duatani kena ivosavosa, Vanua Levu, duatani kena ivosavosa. Ia vei eda sa mai tiko na vanua vulagi qoka, ia Aotearoa, au vinakata meu ena noda ivosavosa. Kena karua, noda isulu, e vakasulumi keda tu kina na Kalou. It's our identity, e, se na kena vakavakadewa vakavavalagi. Ni dua na tamata qai sega ni kila na vosa vakaviti, sa na yali na itovo, so tale na veika sa na yali tani mai vua. Baleta ya na ka e vakasulumi keda tiko kina na Kalou. Ka tiko vaqo na marama vei Pita, nomu vosavosa e tukuni iko. Se mani vakacava na vanua, se vei na vanua da bula kina, vakarau cava tiko na macawa ni kena marautaki tiko na vosa vakaviti, se na noqu vosa, na noqu itovo, se na noqu ivakarau. Vinakata mo vakananumi keda, keda na kilai tani ena noda ivosavosa. Na tikina lekaleka ya, noqu masu ni da na kalougata vata tiko na gone ni Viti, ni 14 na yasana, sa mai vakatikotiko qoka ena vanua vaka Aotearoa. Vinaka, dua saka noda masu. Turaga, vinaka vakalevu na siga nikua, se na bogi edaidai, na gauna na lai rogoci kina na biau livaliva ni katakotoni qoka. Vakavinavinakataka Turaga, mai vakacavari tiko na macawa, na ivakarau ni vakasulumi keimami kina na kawa iTaukei mai Viti, ena vanua oqo e Aotearoa. Keimami vakavinavinakataka Turaga, tekivu tiko mai na loma ni macawa, Turaga, me tekivu mai na yanuyanu i cake, mai Kaitaia, lai yaco sara vakadua i na yanuyanu i ra i Dunedin, na veivanua duidui era tu kina na luve i Viti. Keimami sa mai tu vakaitikotiko qo i Aotearoa. Masu na noqu Kalou, qai sobu tiko na nomuni veivakalougatataki, vakauasivi Turaga. Keimami vakasulumi tiko na itovo, na ivakarau, vakauasivi na neimami vosavosa, o ni a buli keimami kina na Kalou. Vakalougatataka Turaga, nodra bula kece na vakalesilesi, na komiti ni gone ni Viti ra tu na veitauni qo e Aotearoa, ira kece na veimatavuvale taucoko ni 14 na yasana. Keimami sa mai vakatikotiko tiko qo e Niusiladi. Neimami vata kei na veivakalougatataki ni macawa ni vosa vakaviti qo na neimami Kalou. Keimami masu ena vukumuni Jisu na iVakabula. Vinaka, da kalougata vata kece tiko. Vinaka sara vakalevu.